Kwimithandazo esiyinyusela ngasentla kuThixo zikholisa ukuba ntathu impendulo. Eyokuqala yethi ewe uyinikwe loo nto subuyicela. Kanti esibini yona ithi linda kancikane. Eyesithathu yona ide ithi hayi okanye uThixo angaphenduli kwawuphendula. Ezinye zezangxa zabaprofethi uEliya wagaxeleka kuzo zontathu ezimpendulo. Eyokuqala ethi ewe yenzeka phezu kwekhamela entabeni. Kulapho wayesawubukela abaprofeti bakaBhali bethandaza bekhwaza de bazijece nomzimba befuna iattention kwesithixo sabo. Ngelishwa ke umfo omkhulu wayethe cwaka ethe zole engaphusi nelimdaka. Emva koko uEliya wathatha indawo wathetha kwakanye lasabela izulu linika impendulo. Iyenzeka lento nakuthi sonke okokuba uThixo aphendule ngendlela ethi ewe kunjalo nje ikhawuleze. Umfundisi uPhaphu omnye wezihlobo zam uthi wayesagqiba ukuthandaza ethandazela imali yokuhlawula esikolweni apho wayethatha khona eqeqeshelwa ubufundisi. Uthi kwathi xa egqiba ukuthandaza yatsho ifowuni yesihlobo sakhe ifuna uqonda uba ithini ibank account yakhe iza kumthumelela imali. Noko yaxinana intloko kulo mfo akazi noba kuphendula lo mthandazo okanye lo mntu ebezayithumela le mali noba bengathandazwanga yindlela ke uThixo aphendula ngayo. Eyesibini ke kulapho athi lindani okanye linda. Wagaxeleka nakulo mthandazo uEliya apho kwathiwa makhalinde. Waquqa ebuyelela emadolweni ethandazela imvula. Uthe okwesixhenxe kwakukona igaleleka imvula kunjalo nje yatsho kwazala intaba kwanzima ukuhlapho. uThixo ethe linda wabe wamphendula kamva. Yenzeka ke nakuthi lento uThixo akhalibazise akhalibazisa zilazile kanti uzawuba siphendule. Le ayamkele kangancam ke lento kuba lonto suba siyithandazela suba sifuna uyifumana kwangoko. Kuthi ke kuba uThixo nguThixo nobulumko owazi konke alibazise abuya siphendule ngelakhe ixesha. Esithathu ke kulapho uThixo athi hayi kungenjalo angaphenduli kwamthandazo. Eliya ugaxelekile nalapha ethandaze phansi komthi olwele apho wayethandazela ukufa. Uthi Nkosi uthatha umphefumlo wami ngoba andibhetele kunobawo. Nalapho uThixo zangaphendula wathi cwaka kuba kweli yacala wayelungisa inqwele umlilo ezawumthatha lo mfo imse bukumkani engabona ngakufa. Yena ulapha utyhafile udandathekile uthe foko xa phansi kwalo mthi uthandazela ukufa ngoba engalazi icebo likaThixo. Sonke siyafikelela kula mava ukuba sithethe noThixo angaphenduli kanti unento ezibhetele azibekileyo. uThixo ke uthi ngokuba ndiyayazi okanye ndiyazazi iingcinga zam ngani uthi Yehova, iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi kodwa ndifuna kuninika ikamva nethemba. Nawe ke xa sibuthandaza uThixo yithi Thixo mayenzeke intando